Napa amalan nang bagus desan ulun? Dijawab oleh guru bangil, banyaki salawat jasidin. Nah, salawat zahir pian baca, salawat batiniyah ingat dengan Nur Muhammad kita amalkan. Lalu nang membaca salawat itu Nur Muhammad, bukan pian lagi. Kalau merasa kita nang membaca salawat, berarti kita di sana merebut haknya daripada sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini ibaratnya memancing aja, ya kah? Cuman mengaji nasalah nur ini, mengaji ilmu makrifat ini, sebutin aja pesan guru. Bila mengaji Nur Muhammad atau mengaji ilmu makrifat itu pacangan maulah kita cangkal beribadat, berarti bujur sudah. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahimu min awliyaikal muttaqin. Bab yang ke-10 pada menyatakan ingat akan mati. Ini bab yang terakhir dari isi kitab Penawar Bagi Hati ini. Inilah pembahasan nang paampihan. Di sini sudah mengisyaratkan bahwa kita bakalan wafat, meninggal dunia. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap diri yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Dan mati itu kada tergantung dengan umur. Banyak nang anum bayi hanya berumur setumat meninggal dunia. Dan mati itu tidak tergantung dengan usia, dan mati itu tidak tergantung dengan sebab penyakit. Banyak nang gering digaduh oleh nang sehat, sakalinya nang sehat bedahulu mati, nang gering kada mati. Maka kita sebagai muslimin muslimat harus berusaha mencari kematian yang indah. Karena di antara ujian di saat kita meninggal dunia itu, apa yang paling banyak kita ingat di dalam kehidupan dunia? Apa yang paling kita cinta di dalam kehidupan dunia? Hendak mengetahui kita ini cinta ngapa, apa yang kita cinta di dalam dunia ini, itu salah satu ukurannya bila hendak guring kita ingat nang apa. Hendak guring itu nang apa nang kita ingat akan hendak guring itu, itulah nang menghiasi hati kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi kita membahas tentang mati ini, mudah-mudahan kita mati husnul khatimah barataan, masuk surga bi ghairi hisab, amin ya rabbal alamin. Tidak ada kematian yang indah melainkan kematian bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak apa kematian bersama Rasulullah tuh? Ketika kita inda sakaratil maut, ketika kita hendak meninggal dunia, ada Rasulullah di samping kita. Nah, ini nang sangat kita harapkan. Hendak meninggal ada Rasulullah di samping. Masuk ke dalam kubur ada Nabi nang menemani. Di padang mahsyar ada Rasulullah. Di sirat, di mizan ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nang untung. Ini nang untung. Maka sebelum itu terjadi, kita latih mulai damini jangan sampai berpisah lawan Nabi. Kayak apa? Jar, sekira jangan berpisah lawan Rasulullah. Sebagaimana para wali-wali Allah ada yang berucap lau ghibtu anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfata'in. Kalau seandainya hilang dalam pandanganku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekejap mata, maka aku tidak berani menganggap diriku itu sebagai orang-orang yang muslim dan mukmin. Begitu mata mereka dihiasi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langkah caranya, pertama kita habiskan waktu kita dengan memperbanyak salawat dan salam kepada Rasulullah.
orang nang mendawamakan salawat, orang nang mendawamakan salawat 1000 kali. Man shalla alayya alfa marrah, man shalla alayya kulla yawmin alfa marratin, lam yamut hatta yubashshar lahu bil jannah aw kama qala. Orang nang mengamalkan salawat 1000 kali sehari semalam, dia tidak akan meninggal dunia kecuali dia diberikan kabar gembira melihat surganya Allah Subhanahu wa taala. Salawat kita baca, kemudian ketika kita makan kita ingat dengan Rasulullah. Bagaimana makannya Rasulullah? Makanan-makanan apa yang dimakan oleh Rasulullah itu diperhatikannya. Makanan yang menyehatkan, makanan yang halalan tayyiban, makanan yang bagus. Kalau hendak nukar hayam, apa nang Nabi ketujuh, batang pahanya dimakan seden. Kambing batang pahanya. Apalagi sudah keluar demini petua MUI, ya kah? Haram nukar produk-produk Israel. Jadi demini bila pian hendak nyaman, ya kalau ada produk-produk nang nyata kada ulahan Israel. Napa pak gaguduh, pais, pampudak, apam betil, ya kalau patah, lupis itu nyata kada ulahan Israel. Ya kan? Bujar oleh semangka, gumbili, ardet, limping dan lain-lain. Nah itu tuh Allahu Akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan kayak apa? Maka ulun pernah bailang ke rumah guru nang sidin tu Istighraq bin Nabi. Di tawing sidin salawat, di kamar sidin salawat. Jadi kemana sidin cangang di rumah nito, di dalam kamar ada nang maulah ingat lawan Rasulullah. Ini secara zahir dulu. Sekira mati tadi, wafat tadi, kada berpisah lawan Nabi. Kemudian lagi setelah secara zahirnya mandi kayak apa mandi Nabi. Waktu Nabi mandi jam berapa diperhatikan sidin. Kemudian Nabi kita berjalan kayak napa, Nabi kita berpakaian kayak napa. Nah ini ngarannya mutabaah bin Nabi zahiran, secara zahir. Kemudian wabatinan, nih kalau dibahas panjang kan kita mengharapkan kematian yang indah. Bagaimana batiniyah kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Itu diantaranya dengan kita ingat musyahadah dengan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang nyaman hendak belajar musyahadah jalan Nur Muhammad sebagaimana yang diijazahkan oleh para guru-guru. Pertama kita harus tahu sesuatu awal yang dijadikan oleh Allah di alam semesta ini adalah Nur Muhammad. Kemudian awak kita, jasad kita ini ngaran hakikat awak kita itu Nur Muhammad, dan ngaran roh kita itu pun Nur Muhammad. Lalu awak kita ini nurun ala nurin, roh Nur Muhammad, jasad Nur Muhammad. Nang didatangi nur, nang datang nur, nurun ala nurin. Lalu di batinnya, ini bicara hatinya, sidin paham kalau sudah hakikat diriku itu bangaran Nur Muhammad, maka nang ba'amal ba'ibadat, nang sembahyang, nang bagorak badiam itu lain aku lagi, tetapi adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nang ba'amal ba'ibadah itu Nur Muhammad, maka hilanglah kita, tenggelamlah kita. Arti tinggalam, orang tinggalam dalam banyu, orangnya ada tapi kada kelihatan. Dinto kalau ada aja orangnya tapi kada kelihatan, ditutup oleh banyu tadi. Nah kita ulun di bangaran Muhammad Zakaria Ansari ini ngaran ulun secara zahir. Ngaran hakikat ulun nurun ala nurin, Nur Muhammad, roh Nur Muhammad, jasad Nur Muhammad.
Maka ngaran hakikat kita Nur Muhammad. Jadi nang sekarang secara hakikat nang sebujulannya, bukan secara majazi pinjaman, nang membaca akademi ini itu lain ulun, ngarannya Nur Muhammad. Kalau sudah ingat nang demikian, apa nang disumbungakan, nang apa nang dibanggakan, maka ujar orang bahari kadada kisah diri. Kalau masih merasa ada kisah diri, maka ujar almarhum Kai Gapar bahari ulun ingat benar, kalau ikam masih merasa diri ikam masih wujud, masih ada sifat, masih ada rasa, berarti awak ikam jadi berhala. Lalu jersidin mun berhala nang sembahyang diterima Allah lah jersidin. Mun berhala nang seikungan kada syirik lah jersidin. Mun kita nang jadi berhala, artinya apa? Berhala itu disembah nang sepantasnya kada disembah. Lah kalau kita merasa nang beramal beribadat, kita nang merasa sembahyang, lalu kita itu ngarannya tahijab dengan rasa, tahijab dengan sangka. Wujudu kazambun ay hijabun, merasa adanya kita sebagai diri kita itu adalah dosa ganal sebagai hijabun bainana wa bainallah, antara kita dan antara Allah. Maka ujar Nabi, bila hendak melihat mayat berjalan, itihi Abu Bakar. Nang mana kalau seandainya iman Abu Bakar ditimbang dengan iman seluruh umat Rasulullah seduniaan, tinggal nabi-nabi Allah, tinggal rasul-rasul Allah, seluruh wali seduniaan ditimbang lawan amalnya, imannya Abu Bakar, maka mananglah imannya Abu Bakar. Kenapa? Li syai'in waqara fi qalbi, karena sesuatu nang ada tertanam di dalam hatinya Abu Bakar, syuhud musyahadahnya sidin. Kita buka tunggal di kita nih, kitab nih udah di hujung ini kita orang belajar kuntau tuh tatikamannya aja. Kenapa ulun bahas salawat? Ketika ada orang datang lawan guru bangil nih wali muhaddas namanya. Kalau guru saman mulia wali ahli hadis muhaddas tuh wali nang sanggup kawa diberikan Allah, ini masalah karamat lah, bicara keimanan, nang kawa berpandir dengan malaikat Allah. Ada orang datang lawan sidin, guru ulun ni sudah tuha, ada di hujung-hujung usia, di hujung-hujung akhir hayat, napa amalan nang bagus desan ulun? Dijawab oleh guru bangil, banyaki salawat jasidin. Nah, salawat zahir fian baca, salawat batiniyah ingat dengan Nur Muhammad kita amalkan. Lalu nang membaca salawat itu Nur Muhammad, bukan pian lagi. Kalau merasa kita nang membaca salawat, berarti kita di sana merebut haknya daripada sifatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ini ibaratnya memancing aja, ya kah? Cuman mengaji nasalah nur ini, mengaji ilmu makrifat ini, sebuting aja pesan guru, bila mengaji Nur Muhammad atau mengaji ilmu makrifat itu pacangan maulah kita cangkal beribadat, berarti bujur sudah. Tapi bila mengaji ilmu makrifat pacangan maulah kulir beribadat, bahkan wani meninggalkan syariat, itu sudah jelas dhallun mudillun, sesat menyesatakan. Itu ya rumusnya dulu. Karena orang semakin ahlul hakikah, semakin ahlul ma'rifah, itu semakin cangkal beribadah. Kadada makhluk nang paling ma'rifah di alam semesta itu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya Nabi nang pernah bertemu dengan Allah tu syahadu zatu bizat. Sudah tuh kada ada kisah lagi Nabi ja, tapi lihat ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka diantaranya tadi nang dibahas mati, jan Nabi itihi Abu Bakar mayat berjalan. Mafhumnya napa? Nangaran mayat itu bisalah melihat, jadi bisa mayat melihatlah. Nangaran mayat bisa lebih pandir, nangaran mayat bisa lebih gorak, nangaran mayat adalah baisian kehendak,
kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini sifat 7 dihilangkan. Makanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Sidin melajari sepupu Sidin Abdullah ibnu Abbas ditalkin zikir oleh Rasulullah, la ilaha illallah. Menurut riwayat besampok lintuhot lihat jadul Nabi bepajam, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Termasuk juga Nabi melajari zikir ini 3 kali lawan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ini hakikah yang dilajarkan oleh Rasulullah. Kenapa ujar para ulama ahli hadis Nabi mentalkin zikir 3 kali? Makanya kita bila memimpin tahlil, ada kalau rajin bahaul kah, baca arwah, afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah. Berdiam dulu jemaah nek. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanyar menyebut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terserah aja. Ada nang berzikir orang marifat tu diam bagaimana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, boleh. Ada nang bergoyang, la ilaha illallah. Ada berbagai macam geraknya. Mana nang afdalnya? Ujar para ulama, afdal nang bergerak. Kenapa ulama itu bila berzikir la ilaha illallah bergoyang ayat awaknya? Ujar para ulama sufi, Sidin menyatakan sifat hayatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nangaran orang hidup tuh bergerak nih. Adanya gerak di saat berzikir, nampak benar di situ kekuasaan Allah, sifat Allah, kudrat Allah, iradah Allah nang benyata tajalli sifat 7 di awak nang berzikir tadi. Kenapa jadi 3? La ilaha illallah. Maka di antara ulama mentafsirkan la fa'ila illallah. Tidak ada yang berbuat, hanya Allah. Ini jalan tauhid. Tidak ada yang berbuat, berlaku hanya nur Muhammad. Boleh. Jalan nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita kan ada basian gerak. Karena kenapa? Awal ketika kita dilahirkan, awaluka nutfah, akhir awalmu adalah setitik air yang hina. Wa akhiruka jifah, akhirmu adalah bangkai yang busuk. Ketika kita jadi mayat, kita ada basian gerak. Ketika dicabut roh tadi, la ilaha illallah nang kedua, ai la hayata illallah. Tidak ada nang hidup, tidak ada nang hayyun daimun la yamut, hanya Allah. Kullu nafsin dhaikatul maut. Berataan diri itu pasti merasakan kematian. Kita pasti mati. Setiap benda ada, alam semesta itu habis. Bahkan Israel nang tukang cabut nyawa pun wafat. Apalagi kita. Apalagi kita. Maka ketika sudah tidak ada nang begawi, hanya Allah. Tidak ada nang hidup sebenarnya, hanya Allah. Nang ketiga, la ilaha illallah, ay la mawjuda bihaqqin illallah. Tidak ada nang mawjud dengan sebenarnya, hanya Allah. Maka ujar orang bahari, kita kadang mungkin kawa dekat kenal dengan Allah dan kadang mau bertamu lawan Allah, melainkan mati dahulu. Nangaran mati ada 2, mati hissi, ya nang mati dimandi diantar ke kubur. Ada ngarannya mati maknawi. Apa itu mati maknawi? Orangnya hidup tapi kadang merasa hidup. Hayatuhu bihayatillah, hidupnya dengan hidupnya Allah. Orangnya ada tapi kadang merasa ada. Orangnya bergerak berbuat tapi kadang merasa bergerak berbuat. Nya nang mah itu rasa kita lawan sangka. Sangkaan kita ay nang beramal beribadah padahal lain. Sangkaan kita ay nang wujud padahal kada. Ujar orang bahari, wujuduna, wujud kita ini wujud hambayang. Arti hambayang itu dustaan. Nah itu kan kelebihan hambayang nih. Nah hambayang, jor orang hambayang bergerak. Ini orang belum makrifat tapi bujurnya kada salah. Hambayang bergerak dikasih tupang ilmunya. Tapi kalau orang tahu hakikat hambayang itu siapa? Ini tangan nang bergerak, bukan hambayang. Tapi ketika hambayang bergerak, jangan disambat itu tangan nang bergerak, karena si hambayang benyata di situ.
Nah, kita nang beramal beribadah, kita nang sembahyang, jangan sampai kita nang merasa kita itu ampun gawian kita. Kita sudah faham la haula wala quwata illa billah, la tataharraku dzarratun illa biidznillah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ini diantara hasil dari seluruh ilmu-ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Itu intinya, ujar guru, jangan merasa ada kisah seorang di dalam hati. Nang ada itu kisah orang. Mafhumnya, ketika kita melakukan sesuatu, jangan merasa itu ampun kita, karena sebujurannya itu ampun Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya disuruh oleh Rasulullah Sayyidina Ali mengamalkan zikir ini, baca Nabi dengan suara nang nyaring, la ilaha illallah, mata pajamakan di tempat nang sunyi surangan, rasa akan di situ fi'lullah gawian Allah, rasakan di situ hayatullah. Hayat ini mencakup sifat 7, kudrat, iradat. Rasakan kudratullah di sana di saat kita berzikir. Rasakan iradat Allah, ilmu Allah, samak Allah, basar Allah, kalam Allah. Rasakan di diri kita. Kenapa? Karena kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam ini kadada, amun kadada sifat hayat. Ya kan? Hayyun daimun la yamut. Rasakan di sana wujudullah. Tetapi orang nah hendak mengamalkan ini syaratnya harus ada izin dari guru. Nah, guru kada mengizinkan masuk dalam kamar berkunci, makan kada berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, keluar gila. Ini banyak udah nang kayak ini. Nah, amun kita bang, kita diizini aja oleh guru, cuman jangan lawas-lawas. Kan kita wiritan habis maghrib kan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, rasa akan di situ. Kada kita nang berzikir, kita berturun ke sifat 7 aja. Ini jelas benar nah, aku nih kawa berzikir itu karena kenyataan sifat Allah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalamnya Allah. Aku kada ada bisa napa-napa. Imbah itu pulangan nang maingatkan nang berzikir nih kada kita. Ini kuasanya Allah juga, pertolongan Allah juga. Nah, nang maingatkan ini pulang, ya Allah juga. Kadada kita lagi. Fazkuruni azkurkum. Nah, itu jalan tauhid, jalan nur tadi kayak tadi. Mudahan Allah beri kita ilmu ma'rifah. Karena ilmu ma'rifah itu kada guru nang memberi. Guru ini membuka akan aja. Zauqiyah ma'rifah tu Allah nang menjulung. Makanya banyak orang tu dapat ilmu ma'rifah biberkati dengan berkah bakhadam lawan guru. Nah, mudahan kita selamat dunia akhirat, bahagia dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat, mati beriman husnul khatimah, berkumpul bersama Rasulullah dalam surganya Allah, memasukinya bighairi hisab, amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun barilaan zahir batin. Mun ada salah fandir. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ma'an. Ya hayyu ya qayyum ya badi'is samawati wal ardi rahim. Allahumma ighfir lana dzunubana lidina wa kama ba'una syukur wa li jami'il mu'minin qinatum muslimin wa sama'a rahman wa rahman rahim. Allahumma ighfirna fahman nabiyina hajjan musanna hamal malaikatin rahman rahim. Allahumma ighfirna 'ilman nafi'an bihaqqihi rahim. Allahumma ij'alna واجعل أولادنا من أهل العلم ومن أهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل السوء إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهم إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.